Dami ni batana sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramoti ati-ati lo pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas marita salukna, salom, salam sehat. Damang dainang kurian na hinaholongan, tatangihon ma hatani dewata, asarak marsiaja kita. Ima janita minggu tanggal 27 Februari 2025. Tarsura di Evangelium Matius ayat 32 saat itu ayat 42 uzahama dihita saluhna. Di begi hamudo hata namado mata do abul ni mata ipod do abul ni ipod alayau mandok tuhamu unang alohamu nazahab molo ado nama mastak hurum siamumi tareho maknang hurummu si habiran molo adong nanay nambay sidir tuho laho membuat ulosmu ate nama dohot baju-baju di ibana molo adong manang ise nama ngonggoi ho madongani ibana sapal oloy ma ibana dua lehon nama ngido tuho unang tudali nanay marsali tuho dibigi hamundo hata nama do holong maroham didongami hosoma iya di musuh alai audo mandok tuhamu holong marohamu di musuhmuna tangya kok kamu maakka nababuru buluhamu asa tunggabe anak ni amamuna na di banu lagi jangihamu ai dipabicar do matani harina tu akka parroha nazat nantu namona di parodo udan tu parroha natigor nang tunagedu ai molo holong rohamuna holan di akka nama kaholongi hamu dia mah upamuna gariaka si jalobeo dasongonido di bahen dia do hasurungamuna molo dengan hatamuna hola tu akka dongamuna gari akka si pilibegu dasongonido di bahen ipe ikon sundengado rohamuna songon amamuna di banua gijang nasundenggan rohai huria nahina holongan upukama marite sarito namaripola adong ma sahalak dori-dori tampan uli rupana anak ninamora ibana udok majo warna bang tigor makda akamang molo kebetulan adong sarupa goari holan sarito namaripola do dungatang nian anggo umurni bang tigoron alai jomlo dope ibana ala memang dang nibo to martadang meila do ibana mamereng akka anak buru ala ni dileho bapak nama tu ibana kos-kosan asa ibana mengelola kos-kosan khusus putri sabutulna dan tu bisnis nian anggo tujuan ni bapak nau alai jelas do atiki gabi terbuka rohani bang tigor olo martandan tu akka jolma manang tu akka anak kos tohoma tutu akamang do inang disadatiki Roma sahala anak duru parkarejo lao menyewa sada kamar kos sian huta-huta donian anggo haroro ni anak buron alai macek uni rupana luar biasa memang halakna pe purjun jalapani si ibana dia ramah ringgas mesti ibana muda-muda jala ias mesti rapi do sudah di bahan ibana komplek di kos-kosani tadado memang dung dohot ibana si menyewa kos alaman ni kos-kosani terus do disapu ganuk botari akka bunga-bunga sipe di bauli ibana pokokna macai las do rohani bang tigor marnida haringgason dot haburjuoni anak boru nama newa kos-kosan nei alai wo tamu dak kamang duinan adong silakona manang adong hahurangan
Lomohiar rohani anak buron marmusik mana memasang musik dangdut India. Gugu-gugu musima di beswarana gadut manugut dohot gadut potari. Andora solai bana kerejo do dumula imana kerejo saya dipasang do musik dangdut India macai lomorohana HP sian najolo danga pala lomo rohani Bang Tigor membege musik dangdut. Buah ada ya kamang inam di sada sisi si anak burui lomo rohana membege musik dangdut HP Bang Tigor dan lomo rohana. Lau sado musema tetangga ni Bang Tigoron na saya jok mabain kejutan tu ibana ba hukma tutui caper alame emang anak burutong cari perhatian di Bang Tigor tekma ulang tahun ma Bang Tigoron dilehot tetangga nai makado tu ibana ke meja bati ala malodot tok tetangga non di boto do nalomodo rohani Bang Tigor memakai kemeja batik molo marminggu manak molo laho adong ulau ni ibana manang tu dia di boto ibana do lomorohana alai di boto hamu do kamang bidang silakona kemeja na nilehonni warna pink HP sian najolo sogoia do rohani Bang Tigor marnida bawa nama make baju warna pink. Apa senari tibana di lehon. Bohado yang kamang bina. Sarito namari pola doi. Alai sia dua saritoi odo ipolana adong disi lasni roha di lala Bang Tigor alai hubut adong mabain sogorohan. Las rohana ala dapotan nama newakos anak boru nama cek uli muse naringkas muse alai juk rohana mabege kebiasaan ni anak burui ima mabege musik dangdut. Napa dua kon? Las rohana ditiki ulang tahun dapotan ibana kado ulang tahun alai jut rohana marnida kadoi ala warna pink. Atau ngakamang winang molo menurut tamu tersongon dia mah sikap ni Bang Tigor tu dua saritoi nama ngona ibana. Ternyata dipilih ibana do lasni rohanai. Ala adong lasni roha, adong juni roha. Lasni rohai do dipilih ibana. Las berusaha do ibana bertenggang rasa tu sogoni rohanai. Out surama diodo ibana ala sogo rohana mambege musik dangdut. Gabe di palau ibana anak kos-kosan nih badang adong beda marewa kos. Out surama dioloi sogoni rohana tu baju mana kemeja warna pink gabe dang dipakai ibana si lehon-lehon ni tetangga nih manang dipaula ibana kadoi ba gomatong lasni rohani ibana. Terkadang untuk meraih rasa senang hati kita perlu bertenggang rasa terhadap hal yang kita benci. Terkadang untuk mendapatkan kebahagiaan kita harus siap bertenggang rasa terhadap yang kita benci. Itulah arti toleran yang mendatangkan kebahagiaan. Rasa bahagia dan rasa benci sebenarnya ada dalam diri setiap manusia. Itu berbarengan. Sikap toleran dan sikap memusuhi juga berpotensi dalam diri manusia. Yang mana kita pilih di antara keduanya? Yang mana kita pakai? Kalau Bang Tigor dia memilih kebahagiaannya dan dia berdamai dengan apa yang dia benci. Alani ikut tasadari do kamang luminang. Aidang soni tahe nabi naheni di bata tuhita jolma pardosau. Sabutullah angko manguton pangalahota akka papahenata akka hazahatota da ikut sogo manyar rohani di bata marinda hita alaida maka manginang di patujolo di batado roha na makahologi hita sogo rohana muruk di bana tarimas di ibana alai di patujolo do holong ni rohanai. Dan namando
gabe dia judi bata madu satai dangi masukna alai di patuduhon de batado holong ni rohana ditobus do hita sia dosai di sisa ibana do satai anggiat mula kita tu dalam na sitong huria nahina holongan hobar tusido di paimon Yesus tu hita di bagasan jamitana di dulu imatur pukon asa bersikap toleran dalam arti maka holongi musuh tu isi do hita bertoleran tu musuh do ta bertoleran dao ala tu isi do tu dirita do hita martoleran bagaimana kita bersikap terhadap musuh. Jadi kita kalau bertoleran kepada diri bukan kepada musuh. Alai maradopon musuh, sikap tak maradopon musuh. Unang mata baloson najak binahenni musuh tu kita. Alai tahaholongi mah musuh. Kamang do inang taboto do. Holanjis do ternyata na mengajar honi tu kita. Holong marohamu di musuhna. Aduh luar biasa. Maralo do on. Tuha somalan ni halak Yahudi dihatiai di konteks itu pohon adong do aturan ni Yahudi na mengajarhon pamaloson do di tiup nasida ahame hosa abun ni hosa mata do abun ni mata ipon do abun ni ipon tangan do abun ni tangan pak do abun ni pak 2 Musa bidu 20 ada ayat 27 24 mata ganti mata gigi ganti gigi odo hukum pembalasan nah diajaron nasida alani mulu adong nama main nazahat baikun nazahat dotong balot corot ibana ujungna aha mana terjadi terus masih balosan dan marna ujungan be aka pengalawa sahatoni dan marna sobe parmusuhoni jala halak sendiri do nagabe marsai na menderita na masih osoman do na masih garian molo pinikiran dohot molo dan bagas pikiranon dohot rotaon digohi rasa dendam dan mampu hita marnida nadengkan ketika ada rasa dendam di dalam hati kita ini maka kita tidak akan mampu melihat hal-hal yang baik dan kita tidak akan mampu merasakan berkat dari Tuhan dan boybe dayota akanatabu sileho-lehon di mata ido bahin Yesusi memutus rantai permusuhan dengan cara makaholongi. Tidak ada cara yang lain untuk memutus rangkaian permusuhan ini selain daripada sikap mengasihi. Asa lambumenggan parmuloni jol. Nittama mana ninna nadibama maul situ tudo mangulahon pangajarion ni Yesus amang nittama. Moldo mangulahon makalongi musuh. Toho dinadeba dan tarjalor rohana pengajaran Yesus. Toho alai bohado bahenon makaolongi musuh. HP dunga di bahen ibana najat kita. Ima yanggo pikiran ni hajol mauta. Alea kamang inang ikon marlah surungan do kita ala ikut siap do kita gabe siuton Kristus. Bahwa Kristus ingin mengubah kebiasaan itu. Molo na ihutonot taibana ikut taroba doi. Molo hal na nakin di benjolma najati kita bah balos trot tado najati. Alai roh Yesus dan somoni. Ikon adong do hasurungan namangi huton ibana. Dia masurungan na ima. Ikon nadenggat do balos ni najat. Ikon nadenggat do manalugon najat. Kalahkan kejahatan dengan kebaikan. Huria namangulahon akka nadenggan. Molo tapamanak mangatusi ta turpu jami taon. Aidang pola sabutul na adong harugiata laho mangulahoni. Dengan pola rugi kita makaolongi musuh. Ida mada parjul. Molo adong nama mastak hurum siamumi tareon hurumu siapirah minna. Matius 5 ayat 30 siaon. Adong 2 hurum. Siamun dohot habiran molo di pastak siamun da adong do pehurum sadanayak kamang minang lapatanna
dan aguan manangah ita molo dibahe jol mason itu kita. Justru molo tata rehon hurum sabari banai ima patuduhon haponangatta. Walaupun kita tersakiti karena tamparan, tetapi kita tidak kehilangan muka, kita tidak kehilangan apa-apa karena kita masih memiliki yang lebih besar daripada tamparan tersebut. Suang sonido molo ado na membuat ulos muninna kan, unang jua nang baju-baju, lehot tong baju-baju. Lapatanna nang pe dibuat hala ulos pa dan agua manangahay tadi si ayadong bepe na ubalga siani patoluhon lehon na mangidup ko Matius 5 ayat 22 logikana ima kamang minang hala nahurangan do na mangido itu kan ubahen nasorong lita gabe mangido mahita jala halak namarnap nahondo na mangalehon uban na adong do hita itu ubain na buita mangalehot tuaka na mangido gari wiwa ma upasa ni halak batak naman to haci do tangan mulak mangido alai humaci do tangan mulak mangalehot. Perasaan sakit apabila permintaan ditolak, tetapi jauh lebih sakit perasaan kita ketika pemberian kita ditolak orang lain. Ima patuduhon dumengan do na mangalehon sian na mangido. Memberi berarti memiliki dan menerima berarti memang tidak memiliki atau belum memiliki. Alani odok uhum hasik tongani. Leho kamu mah gabe lehon nado dihamu. Parsuhatan nadinggan na nyonjat na niutur jalan api na suksuk lehonon na tuakuamuna. Ai parsuhaton nasimuha tomuna do suatononna tuhamu. Lukas 6 ayat 22. Apa yang kita perbuat itu yang akan kita terima. Apa yang kita tabur itu yang akan kita tuai. Nama ngihut naik roh namse di sopatuduhon. Holong ma rohamuna di musumuna. Tangi ako kamuma akka nababuru-buru habu minna. Matius 5 ayat 24. Ondo inti jami tahun. Ondo inti pengajaran ni Yesus diturpuhon. Pola matutu hita rugi molo manaya ko musuh. Adong rugi ta siap kamang binang. Gariada molo tatangyakon akana mangasuki kita da ikolam tinggil made bata. Manangihut tangyakta ketika kita mendoakan orang yang membenci kita, mendoakan musuh kita, maka Tuhan juga pasti akan mendengarkan doa kita. Paupaton, marhite pangajarion ni Jison, nai matorang di rohatta kamangnang, omma pangajarion na kita. Unang tarip, molodunga taulahong nading dan tudongatta, itu sudah cukup. Pertanda kekristenan kita yang baik. Tidak, belum cukup. Unang mata ribu molodunga taholongi dongata itu sudah cukup. Tidak. Ai parjahatipe diboto do mangulau nadengka. Ai pargedukipe diboto do makaholongi donganna. Unang merasa hebat hak kristenota molodunga masih holongan kita sama kita. Ai si pilih di guipe masih haulongan do sama nasida. Alanido disukun Yesus. Dia maha surungamu. Angko songoni inna. Alus na odo. Hasurungata iko boydo makaholongi musuh. Titik. Iko sudenggado rohata songon ama nadinggan rohai. Matius 5 ayat 42. Mulubo hita makaholongi musuh manangyakon akka nababuru-buru hita kamang inang martua maheta di parmudonon daido di kaji sudah mitanon Matius 5 mulesan ayat sadai adong walu hatwaon semuanya itu tidak akan kita raih, tidak akan kita rasakan apabila kita tidak berdamai, apabila kita tidak bertenggang rasa tu akka musuh. Bukankah kita harus bertenggang rasa terhadap hal yang dibenci untuk mendapatkan kebahagiaan sebagaimana
Bang Tigor dalam cerita tadi, dia bertenggang rasa dengan hal yang dia benci untuk mendapatkan kebahagiaan hatinya. Amin, kita berdoa. Mauliate male di bata di hatam na bediaon, napai ngoto kami asa marroa holok kami tuaka musuh, tuaka jolma na mangasupi kami, napa buru-buru kami, asa utayang kami do nang nasida. Atau ngali lewata nama do mangulahoni anggosian roha nang pikiran nami, alai unang ma roha nang pikiran nami, rohamma nasau. Urupi kami mangulahoni, lehon gogo siap to demi. Asa terpatu pahami itu, maka holongi musuh nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.